Уый зӕрхорз республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы арӕхдӕр райдыдтой музейтӕм цӕуын. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕххуысы мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Йӕ хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. 30 азы кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм цау Хъахъхъӕдуры цалцӕг кӕнынц донӕмбырдгӕнӕн мӕсыг. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый базыдтам. Дохтыр мын загъта, е ба алли бон дӕр ардӕмӕ цӕун, цидӕр процедуритӕ мин е бакӕнунцӕ, ма еу мӕйи фӕсте уже сдзӕбӕх уодзӕн. Низ раиртасын хъӕугӕ процедурӕтӕм хи ныффыссын ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн курс ацӕуын. Ацы лӕггӕдтӕ райсын республикӕйы спортсментӕн сӕ бон у физкультурон диспансеры. Йӕ куысты тыххӕй нӕ программӕйы. Хӕстӕгдӕр дзыллон мадзӕлтты террористон ӕмӕ экстремистон фӕзындтӕ ма руадзыны фӕдыл ныхас цыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырды. Амыдта республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады полицӕйы хицауы хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алексей Осипов. Разӕй зонындзинӕдты бон, Беслӕны теракты мысӕн бонтӕ ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон. Объекттӕ ӕмӕ сӕ алфамблай территоритӕ басгардзысты мидхъуыддӕгты министрады службӕйы куыйтимӕ ӕмӕ Росгвардийы инженерон сгарӕг дӕлхайӕдтимӕ. Уый фӕстӕ ӕрвылсуткӕ цӕудзысты хъахъхъӕд. Ахуыргӕнӕндӕтты разамонджыты кадджын линейкӕтӕ скӕнын хъӕуы быруйӕ арӕзт бынӕтты кӕнӕ скъолаты мидӕггаг агъуыстыты. Хъӕлӕскӕнын бонты ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм сентябры республикӕйы ацӕудзӕн аст ӕвзарӕн кампани 290 000 ӕвзарӕджы архайдимӕ. Сӕрмагонд пункты сӕвӕрдзысты згъӕрагурӕн гӕрзтӕ ӕмӕ видеоцӕстдарды камерӕтӕ. Национ музеймӕ йӕ филиалты рӕзтыл ӕрныхас кодтой Дзанайты Барисы разамындӕй сӕрмагонд ӕмбырды. Архайджыты хсӕн хицауад уӕнгтӕ, музейтӕ ӕмӕ филиалты, стӕй дзуапдӕттӕг ведомствоты разамонджытӕ культурӕйы кусӕндӕтты рӕзты гӕнӕнты тыххӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны национ музейы разамонӕг Цуциты Аслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ адӕм тынгдӕр здӕхын райдыдтой музейтӕм. Республикӕйы культурон бынтӕ сӕ цымыдис кӕнынц. Кӕд музей ӕмӕ йӕ филиалтӕ ивгъуыд аз бабӕрӕг кодтой 110 000 адӕймаджы, уӕд ацы азы ӕрдӕгмӕ та 120 000. Музей аразы культурон, ахуырадон ӕмӕ патриотон мадзӕлттӕ дӕр. Кусы дзы Пушкины картӕ дӕр. 2024 аз республикӕ райста 25 милуан сомы Национ музейы филиалтӕ ифтонг кӕнынӕн. Цуциты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ныридӕгӕн балхӕдтой интерактивон кусӕнгарз, мебель ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй нӕ регионы музейтӕ фылдӕр хъӕуы ног технологитӕм ӕмхиц кӕнын. В республику едут очень много туристов. И, конечно, они все хотят познакомиться с нашей культурой, историей, ну и со всеми нашими традициями. При посещении Национального музея филиалов хотелось бы, чтобы гости нашей республики, ну и также жители нашей республики получали удовольствие. У нас и система образования работает в этом направлении, наши студенты, школьники. Одним словом, чтобы полностью была конструкция выстроена. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Гагарины номыл уынджы. Асфальт сӕвӕрынц Даваторы номыл проспекты Ӕрдонскӕйы уынджы онг. Архайынц дзы техникӕйы 15 иуӕджы. Уӕзласӕн самосвалтӕ, трактортӕ, дыууӕ асфальтӕвӕрӕг ӕмӕ фондзмӕ хӕстӕг асфальт тъӕпӕнгӕнӕг хӕдтулгӕйы. Куыстыты 80% ныридӕгӕн сӕххӕст кодтой. Сног кодтой 1600 бордюрӕй фылдӕр. Уынгтӕм зилынц национ проекттӕ дӕс ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕм гӕсгӕ. В данном участке улицы мы сняли старое асфальтобетонное покрытие путем холодного фрезерования. Далее положили первый слой асфальта. В данный момент кладем второй слой. Заасфальтировали тротуарную зону, и все подъезды к домам. У нас уже все заасфальтировано. И стараемся закончить в ближайшие сроки. Кърант байгом кӕн ӕмӕ дӕм дон ракӕлдзӕн. Ууыл иууылдӕр ахуыр стӕм. Диссаг нӕм нал кӕсы. Кӕцӕй кӕлы уыцы дон, ууыл та стӕм хатт ахъуыды кӕнӕм. Зӕгъӕм, хъӕуты дон хӕццӕ кӕнӕн системӕйы ӕнӕмӕнг хай у донӕмбырдгӕнӕн мӕсыг. Уымӕй аразгӕ у доны хӕтӕлты цы ӕлхъывдад ис, уый дӕр. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ 30 азы дӕргъы донимӕ ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Сӕ донӕмбырдгӕнӕн мӕсыг уыд заууат уавӕры, ныр сын ӕй рацарӕзтой. Цавӕр ӕмвӕзадыл сты куыстытӕ, ууыл дзурӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мӕнӕ ахӕм хуызы ис зӕронд донӕмбырдгӕнӕн мӕсыджы бын Агуаты ацы хайыл згӕ фӕхӕцыд. Доны куыстуаты специалисттӕн ӕй баивын бахъуыд. Амаддзаг фӕлӕууыд 30 азы бӕрц. Уыцы рӕстӕг цӕрджытӕ хъаст кодтой. Хӕтӕлты ӕлхъывдад ныллӕг уыд, зӕгъӕн ис ӕмӕ дзы ӕппындӕр нӕ уыд. Уавӕр ма ӕвзӕрдӕр кодта хъӕу быныуӕз кӕй цӕуы, уый. Даргъ-Къохы цардуагон бӕллӕх ныридӕгӕн аиуварс кодтой. Вот по средней трубе поднимается вода наверх, на хранилище, а вот по этой трубе в село подается. Эта труба сбросная. Это что значит? Верхний уровень и сбрасывает воду, лишнюю воду. Агдон ӕххӕстӕй сног кодтой, йӕ быны ногӕй баивтой, специалисттӕ ма сцалцӕг кодтой бастады сыхыл, баивтой донуромӕн гарз. Хъӕумӕ йын йӕ сӕр бамбӕрзын. Ацы цалдӕр боны баххӕст кӕндзысты ӕппӕт куыстытӕ. Фӕлӕ донӕмбырдгӕнӕн мӕсыг ныридӕгӕн кусы. Ведро подкладываешь в этот, как его... Ведра къранты бынмӕ куы бавӕрай, уӕд ӕлхъывдад ахӕм тыхджын вӕййы ӕмӕ раст исӕг. Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр, нӕ фарста нын чи аиуварс кодта. Нӕ уавӕр тынг ӕвзӕр уыд, уӕлдайдӕр сӕрдыгон. Нӕ гӕрзтӕ ныхсадтаис, нӕ хӕдзары куыстытӕ бакодтаис. Ныр ӕнтӕф рӕстӕг бынӕттон цӕрджытӕ нал фӕтыхсынц. Доны фарста нӕ республикӕйы риссаг у. Хуызты 80% нал бӕззынц, хъуыддаг бындуронӕй фӕхуыздӕр кӕныныл архайд цӕуы. На 2024 год утверждена производственная программа ГУП РПВ, в рамках которой мы поменяем части, опять же, изношенных фрагментов водопровода в селении Даркох, опять же, где мы находимся, в селении Ставдурт и селении Иран. То есть общая протяженность составит 15 километров, что, опять же, скажется на качественном оказании услуг потребителям. Сейчас находится на торгах материал, то есть как только он к нам поступит, надеюсь, это будет в ближайшее время и успеем до наступления зимы все это сделать. Зӕронд хӕтӕлты бӕсты дзы фӕзындзӕн ногтӕ, уыдзысты полимерӕй конд. Фӕлӕ уыдзысты 500 азӕй фылдӕр. Техникон къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын специалистты бон у, фӕлӕ дон кӕй нӕ фӕфаг кӕны, уый арӕх цӕрджытӕн сӕхи аххос дӕр вӕййы. Большинство абонентов, они не, их домовладения не оборудованы счетчиками. Естественно, каждый себе может позволить выкинуть шланг в огород постоянно, чтобы холодная вода под рукой была. И они просто бесконтрольно оставляют свои шланги и краны открытыми. То есть это приводит по практике, мы это уже тоже постоянно над этим наблюдаем, приводит к тому, что в системе не хватает воды. То есть очень сильно и достоверно известно, что это по этой причине. Уӕлдайдӕр та сӕрдыгон цӕрджытӕ дон сӕ цӕхӕрадӕттӕм куы ауадзынц, уӕд. Уӕд сӕ иннӕ пайдагӕнджыты мӕт нал вӕййы, фӕлӕ уый раст нӕу. Цъасы дон гӕнӕн ис ӕмӕ фӕуа, специалисттӕ уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц, фӕлӕ адӕм хъуамӕ хъуыддаг ӕмбарой. Уыимӕ ма цӕгатирыстойнаг дон хуымӕтӕг нӕу. Самое ценное в воде, вот как говорится, в питьевой воде, это кальций, магний. И вот, значит, вот именно по содержанию вот этих двух элементов, кальция и магния, наши воды считаются хорошими. Наша вода очень ценная тем, что она является в большей части родниковой и ледниковой водой. Это вот талая вода, которая, вот как мы знаем, является очень ценной водой. Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕртимӕ Уӕрӕсейы сыгъдӕг дон кӕм ис, уыцы регионты хыгъды. Ацы хӕзнайӕн аргъ кӕнын ӕмӕ йыл ауӕрдын хъӕуы, зӕгъынц специалисттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тӕрхондоны уынаффӕтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы кусджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд дӕлхайад Булаты ӕфсӕддонты цыртдзӕвӕныл. 26 азы размӕ 13 августы службӕйы 4 кусӕджы фӕмард сты Цӕгат Ирыстоны административон арӕн хъахъхъӕнгӕйӕ. Ӕвзонг лӕппутӕ ныхӕй-ныхмӕ ӕхсарджынӕй лӕууыдысты фыдгӕнджыты ныхмӕ. Абон Намысы аллейы сӕмбырд сты сӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ. Нӕ республикӕйы кад чи хъахъхъӕдта, уыдоны нӕмттӕ ссардтой Мӕхӕмӕтты Батрадз, Тедеты Алексей, Козаты Алан ӕмӕ Сергей Никонов хорзӕхгонд ӕрцыдысты лӕгдзинады майдантӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Память это она всегда в сердце моем. И всегда мой сын рядом со мной. Как ребята рассказывали, как он был раненый, и все хотел еще прикрыть ребят, чтобы в них пуля не попала. И это так ценно, и спасибо всем за все. Люди у нас не забыты, пока мы их помним. Держим постоянно связь с родственниками погибших. Стараемся помочь по мере своих возможностей, чем можем. Ничто не заменит утрату, но тем не менее. И сейчас наши сотрудники отдела специального назначения «Булат» продолжают выполнение боевых задач на наших новых территориях, приграничных рубежах. Стараемся нести службу гордо. Спортсмены ӕнтыстдзинӕдтӕ аразгӕ сты йе нӕниздзинады уавӕрӕй. Уый тыххӕй ӕппынӕдзух хъӕуы специалистты лӕггӕдтӕй пайда кӕнын. Республикон физкультурон диспансеры ӕркаст ацӕуынц куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Ам бынаты райсӕн ис алыхуызон амынддзинӕдтӕ. Куыстуаты хъӕугӕ архайды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Такъоты Алыксандр нӕ республикӕмӕ ссыд йе нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынмӕ. Ӕрыгон нӕлгоймаг 15 азы архайы футболы. Хъазы Петербурджы хӕдахуыр командӕйы. Матчы рӕстӕг фӕкалд ӕмӕ йӕ уӕраг ныццавта. Операци йын скодтой Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академийы. Реабилитаци ацӕуын та йӕ бафӕндыд республикон физкультурон диспансеры. Ӕрмӕст амы дохтырыл баууӕндыд. Сӕ дӕсныдзинады тыххӕй сын рагӕй хъуыста. Мӕ реабилитаци цалдӕр анзей размӕ ардӕмӕ уже ӕрбацудтӕн, ма мин мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕнцӕ ами дохтиртӕ, реабилитологтӕ, физиотерапевттӕ ӕма мӕ къах хъӕбӕр тагъд срӕвдзӕй. Дохтир мин загъта, е ба алли бон дӕр ардӕмӕ цӕун, цидӕр процедуритӕ мин е бакӕнунцӕ, ма еу мӕйи фӕсте уже сдзӕбӕх уодзӕнӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй сӕ профессионализм, удта сӕ лӕмбунӕг ахаст. Дохтыримӕ бӕстон ныхасы фӕстӕ Алыксандрӕн снысан кодтой дзӕбӕхгӕнӕн процедурӕ, массаж ӕмӕ магнитотерапийы курс. Фыццаг процедурӕ цӕуы 15 минуты, афтӕмӕй раиртасынц пациенты уавӕр. Ацы аппарат ӕххуыс кӕны стджытӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕнын, ӕрбадын кӕны рӕсыд. Уымӕй уӕлдай ма реабилитаци аразынц ӕндӕр хуызтӕм гӕсгӕ дӕр. Хосты руаджы электрофорез ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Ис дзы артромод кӕй хонынц, ахӕм гарз дӕр. Ӕххуыс у хӕцъӕфты куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн. При заболеваниях любой нозологической. Ахсджиаг у, цӕмӕй пациент ӕххуысы фӕдыл афойнадыл фӕсида дохтыртӕм. Уымӕн ӕмӕ цас дӕргъвӕтиндӕр кӕной уыцы хъуыддаг, уыйбӕрц зындӕр кӕнынц специалистты куыст дӕр. Диспансермӕ ӕххуысы фӕдыл сӕ бон фӕсидын у кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр 3 азӕй фӕстӕмӕ. Алы 6 мӕй дӕр республикӕйы спортсментӕ ам ацӕуынц бӕстон ӕркаст. 18 азӕй хистӕртӕн лӕггӕдтӕ лӕвар не сты, бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ раттынц медицинон хатдзӕгимӕ гӕххӕтт. Уый руаджы сӕ бауадзынц ерыстӕм. Фаронӕй фӕстӕмӕ та республикӕйы иугонд командӕйы чи ис, уыдонӕн дӕр лӕггӕдтӕ сӕ бон райсын у лӕвар. Невролог, окулист, дӕндӕгты дохтыр, лор, кардиолог, дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕйы дохтыр. Медицинон куыстуаты архайы 50 специалистӕй фылдӕр. Уыдонӕй 16 реабилитацийы хайады. Дохтырты бригад лӕггад фӕкӕны районты дӕр. Директоров спортивных школ районных, у тренеров большая. Районты сӕмбӕлӕм къуылымпыдзинӕдтимӕ. Скъолайы разамонджытӕ сывӕллӕтты дохтырты ӕркаст ацӕуынмӕ фӕласынц къордгай. Бахъӕуы сӕ автобусы ххуырсын. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Мах сын архайӕм сӕ уаргъ фӕрогдӕр кӕныныл. Афӕдз 2 хатты фӕткмӕ гӕсгӕ ацӕуӕм районты скъолатӕм. Фӕлтӕрдджын специалисттӕ спортсментӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты ӕппынӕдзух, фӕлӕ комплексон ӕркасты тыххӕй нӕ фаг кӕны нырыккон биохимион лаборатори. Дохтыртӕ сӕ ныфс дарынц, тагъд фарста иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ медицинон кусӕндон райсдзӕн хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ, цӕмӕй сӕ куыст уа ноджы хӕрзхъӕддӕр. Калоты Дзерассӕ, Утараты Зоя, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрдыгон лагерты сывӕллӕтты ӕдасдзинады домӕнтимӕ зонгӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Зынгсирвӕзты рӕстӕг ӕмӕ доны объекты хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй сын дзурынц специалисттӕ. Аразынц сын ӕркастытӕ, викторинӕтӕ. Ӕрӕджы профилактикон мадзал ацыд сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь Тӕмискъы. Ахӕм акцитӕ алкӕддӕр хъӕугӕ сты. Сывӕллӕттӕ дзы цымыдисагӕй фӕархайынц. Фенынц сӕрмагонд техникӕйы хуызтӕ, спайда кӕнынц зынгхуыссынгӕнджыты кусӕнгӕрзтӕй. Сывӕллӕттӕн фадат вӕййы сӕхи ӕцӕг ирвӕзынгӕнджытӕй банкъарын. Нами была Сывӕллӕттӕн сарӕзтам профилактикон мадзал, дзырдтам сын ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй, хи раст куыд дарын хъӕуы доны объекты ӕмӕ фыдбылызы рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ федтой сӕрмагонд техникӕ дӕр. Программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут. Хӕрзизӕр.